Bekha ani bekha bojaga bo thangana bekha ani bekha Tinini jaduni khorang panda chini khorang bai lua jijak angrumi murasing norok bai tongnai norok buchung bai tongdi lamsogo bela bela hambai chini khorang channel no tai rumi murasing no belai bela hambai no ani lama no ani thina no ani lama no ani thina hai chungni are kemai thang mahai ani lang mani takmadi actually je kono lama thana segang sing khoroksa borgno no sing follow khayo ajor ano chumanai ani mane ani gana bat ani kep khai tabuk tere as a lord nasima bai sam man to ngai bere na bai ni god no to che tong na orang cha nini yak go mathia machang mani ani mo kolonung ba nai thok ti mani orang cha nini yak go mathia machang mani ani dogni ani belai nang bono respect khayo ani baino tau bang bono tam sanai ani god of father manor samungni bano ang bono jepur saka je bai ang to gan belen chajago ga bafur saw nung to gan hamjago haifonin pora nostong na kijago ni chaw bano pora nostong na si pora kangkai pori di ga haifon bo ano chajama bagai bano 8000 rang rekha 8000 rang bana ang ani samung 7 টাকা শ্রামানি আফরো পুইলাওয়া আঙ্গর চামুন রচাবো আর চামং আফরো তো চিনি তাব খাই স্মার্টফোন করি 2009 রগ চিন্তির পর হাওয়া তো স্মার্টফোন ফাইমানে খুব বেশি ভালো গেখো সো আর চামং বেবাক বরং খানা যাক হাম জামা কাইসা বেরা বনন খেন Pogai manggala bekhawo shemung nang khe bonon shakak manggala hamjak ma team by tongmani abo belaina phan mano khorsa borok sajing tongmani abo alada fan tamo khai kanang ano bash kobor cha kha pa nini shample bai gdale tongkhe kiriya sansaro teya mohai ke jeng tongna ham jage no thangna hai ke chang tong na ham jag no tong na ni ham jag mao angkel thang ka rong din ngania asake kapal ka hamine wanchugo tinini o panda nang bai malai nini recamung ketalok khana oi bunjek sekang olang ma nang bai no tong na ni
chungo lama him tene busu ba phainai na abo kogon sidong he deba gai chung busu no nugai chung kiriwi ofili thangai ongya buskango agong nani nangnai ofili thangkan ke chini langma bo kamai thangma bai baksa nang thanai nang bai tong khe ani khapa sherang ang le thango nang bai tong khe ani khapa sherang ang le thango jadu nang phai diba gana jadu nang phai diba gana nang bai tong khe ani khapa sherang ang le thango nor bebak bujidi শাওন বাগের চাপখানা তার বেবাক সাইমানো যেহেতু রোমান্টিক সং আঙের চাবো তার মানে খরচর খরচর মানসুকি তোর চাপখানা খরাং নন রিংহর খিচিগি খরাং নন রিংহর ringoro kichige khorang no ringoro bekhamwani re jage no thangka ne yo nai thogoron ba bekhamwani re jage no thangka Niniyo nai thogoron bai khapa khorang no ringhoro kichigi khorang no ringhoro